Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц не мбӕстӕгты, нӕ республикӕйы цӕрджыты иу къорд йӕхимӕ райста парламенты сӕрдар. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг йӕ бакӕнгӕ куыстӕн сарӕзта хатдзӕгтӕ. Сӕ фӕстаг ныфс телеуынынад цы проблемӕты хсын кӕны бирӕпрофилон колледжы коллективы. Дыууӕ министӕм азӕй кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр нырма бирӕ бинонтӕ тыхсынц сӕ цӕрӕнуӕттӕ арӕзт кӕй не сты, уымӕ гӕсгӕ. Уыдоны иу къорд сӕ хъастимӕ бацыдис парламенты сӕрдармӕ. Фембӕлды ма ныхас цыд ӕндӕр цардуагон фарстыты фӕдыл дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕг. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр рады хатт йӕхимӕ райста республикӕйы цӕрджыты иу къорд. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хъаст кодтой цӕрӕнуатон фарстыты фӕдыл. Дыууӕ министрӕм азы августы хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард, ахӕм цӕрӕнуат сцалцӕг кӕныны тыххӕй парламентмӕ бахатыд Дмитровы уынджы цӕрӕг. Аст азы дӕргъы бинонтӕн сӕхи бон не ссис уый сцалцӕг кӕнын. Парламенты сӕрдар сын ныфс бавӕрдта сӕ фарстмӕ сын кӕй ӕркӕсдзӕн радмӕ гӕсгӕ. Гасситы Петр ма банысан кодта, зӕгъгӕ нӕм нырма ис, 2000 азы хӕсты рӕстӕджы чи ныппырх, ахӕм хӕдзӕрттӕ. Сарӕзтадта хаст нал цӕуы инвестицион программӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ агурын хъӕуы уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Президент сказал, что найдет сам фонды, вот эти какие-то, значит, средства для того, чтобы за 2 года восстановить все, абсолютно еще действительно избавиться от 2008 года. Вот исходя из этого, разумеется, ваш дом тоже будет к нему внимание и так далее, и так далее. Ахӕм фарсты фӕдыл ма парламенты сӕрдармӕ бахатыдысты консервтӕ аразӕн заводы поселочы цӕрджытӕ дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ министрӕм азы уыдоны сӕ хӕдзӕрттӕ бахъыгдардысты ӕмӕ сын уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕххуысгӕнӕг нӕй. Мӕнӕ куддӕр фӕззӕгмӕ уалдзӕг райдайы къӕвдаты сезон, офтӕнӕм офтӕтӕ зынбойдой, мах ӕмовӕрты хъомыл кӕнӕм сывӕллӕтты, ӕмовӕрты сӕрӕн, сыджыт ныл прямо згъӕлы. Гасситы Петр ныфс бавӕрдта ацы фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны тыххӕй цӕрджыты хъӕстытӕ президентмӕ кӕй барвитдзӕн, уымӕй. Уӕдмӕ та уал сын рӕстӕгмӕ цӕрыны тыххӕй рахицӕн кӕндзӕн цӕрӕн вагон. Если там вообще невыносимые условия бывают для жизни, то мы можем выделить вагон. Сейчас вот вы определитесь, может быть, вам так, как вы хотите, так и сделаем. Давайте, чтобы было это ясно. Потому что мы можем поставить вот эти двухкомнатный вагон, допустим, поставить, он, по крайней мере, теплый, там ничего не протекает. Коцты Андрей ӕмӕ Джиоты Фидар сты цхинвайлаг ӕвзонг амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ фӕнд кӕнынц дыргътӕ-дӕттӕ уадзӕн цех бакӕнын. Уыдон арендӕйы райстой дыргъдӕттӕ, уӕдмӕ та уал сӕ ӕлхӕндзысты бынӕттон цӕрджытӕй, фӕлӕ сӕ райдианы хъӕуы ӕхцайы ӕххуыс. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм проекттӕ реализаци кӕныны тыххӕй райст ӕрцыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн хатыр кредиттӕ рахицӕн кӕныны закъон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ куы бавдисой, уӕд сын лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн кредит. Значит, помощь малому предпринимательству мы подписали, поправки в бюджет мы принимаем, значит, на этой неделе в конце. Парламенты сӕрдармӕ чи бахатыд, уыдон фарстытӕй цалдӕр уыдысты материалон ӕххуысы фӕдыл. Афтӕ Багаты Верайы бинонтӕн энергоресурсы раз сӕ хӕс у 40 000 сомы. Мӕнӕн пилесосауахӕм нымад кӕны, мӕ мын стужи сурок тысячи. Именно юмей розума мӕ хистӕр чызг охоттом, мӕ йӕ фарсыл загоскод, именно пилоскоттом систом. Не, не сывӕллӕттӕ дӕр мӕнмӕ. Ну, в общем, тынг хӕстӕг уын, тынг тыхсын, мӕ буфидон уымӕн дӕр ницы зонын. Именно судмӕ дӕр радтой. Парламенты сӕрдар Багаты бинонтӕн ныфс бавӕрдта, куыд сын бафиддзӕн сӕ хӕс. Тыбылты Эльвира Гаглойты Ацӕмӕз информацион рауагъд абон. Ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг цӕудзысты цадӕггай, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик Знауыры районмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы. Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта йӕ бакӕнгӕ куыстӕн, ӕрдзырдта районы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ дарддӕры перспективӕты фӕдыл. Ӕмбырды сӕйраджыдӕр цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдон тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг уыдта Талион ӕрмӕг. Ацӕугӕ азы Знауыры районы размӕцыды хъуыддаджы баконд ӕрцыд бӕрӕг куыст, банысан кодта йӕ хыгъдон доклады районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал ӕмӕ ранымадта саразын сын цы бантыст, уыдӕттӕ. Районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ивгъуыд азы цалцӕг ӕрцыдысты районы авд хъӕуы фӕндӕгтӕ, асфальтгонд ӕрцыдысты поселочы ӕппӕт уынгтӕ ӕмӕ фӕзилӕнтӕ. Афтӕ ма цалцӕг ӕрцыдысты ӕртӕ коммуналон бирӕфатерон хӕдзары. Стадионы алыварс ӕмбонд районы ӕхсӕз скъолайы сывӕллӕтты цӕхӕрадон ӕмӕ рынчындоны бӕстыхай. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Гомартӕй уагътон ӕмӕ нуазыны дон рауадзыны куыстыты фыццаг хай. Цалцӕг ӕрцыд Гобозты хъӕумӕ доны хӕтӕл дӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы районы фӕсивӕдмӕ, банысан кодта дарддӕр йӕ раныхасы Гӕбӕраты Инал. Районы уагъд цыдысты алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ, архайы дзюдойы скъола, кӕцыйы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр спорты ацы хуызы архайынӕн. Особое внимание уделяется молодежной политике и спорту. Проводимые мероприятия способствуют воспитанию у молодежи чувства преданности и патриотизма к своему Отечеству. Воспитанники школы дзюдо принимают активное участие не только в республиканских соревнованиях, но и за пределами республики, где становятся победителями и призерами. В спортивной школе занимаются более 90 детей. В каждой школе проводятся мероприятия к знаменательным датам. Учащиеся принимают активное участие во всех мероприятиях районного и республиканского масштаба. Педагогический состав каждый год проходят курсы повышения квалификации. Некоторые были награждены медалью «Почетный работник образования Республики Южная Осетия» и грамотами «Почетный работник общего образования». Бирӕ мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыд культурӕ ӕмӕ ахуырады къабӕзты дӕр. Районы ис аст иумиагахуырадон скъола ӕмӕ дыууӕ рӕвдауӕндоны. Стӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзар ардыгон ахуыргӕнинӕгтӕ хайад райстой республикон олимпиадӕты, конкурсты ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. 2007 азы районы электрохызӕджы кусджытӕ ныссагътой 358 ӕфсӕн бетонон цӕджындзы. Реконструкцигонд ӕрцыдысты электроэнергийы телтӕ ӕртӕ хъӕумӕ. Ног трансформатортӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты цыппар хъӕуы ӕмӕ сӕ авд хъӕуы та баивтой ноджы хъомысджындӕртӕй. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, райгонд у Гӕбӕраты Иналы куыстӕй ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕрсидт, цӕмӕй балӕууой йӕ фарсмӕ. Ӕмбырды хайад истой районы хъӕуты администрациты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, хицауадмӕ арӕх бахатынц хъӕуты цӕрджытӕ, цӕмӕй сын аскъуыддзаг кӕной бынӕттон администрациты ӕмвӕзадыл аскъуыддзаггӕнӕн цӕмӕн уыд, уыцы фарстытӕ, ӕмӕ уый та раст нӕу. Инал Федорович бынаты ис мӕнӕ рӕстӕджы ӕмӕ йӕхи равдыста хорзыл. Уый тыххӕй бузныг зӕгъӕм, ӕз нӕ зонын, хъӕуы адӕмджы куыд райгонд сты район, фӕлӕ в любом случае шы сарӕзта, уым цыдӕртӕ разынд. Нӕ, фӕлӕ нӕ фӕнды мӕнӕ сельсоветтимӕ дӕр аныхас кӕн. Сельсоветтӕй, ну, зонут ӕй, что адӕм хъӕутӕ йедтӕй сахуыр ставтӕ нӕмӕн хъуамӕ кӕнут президентмӕ ссӕуой, кӕнӕ мӕнмӕ босӕуой. Фӕлӕ сельсоветтӕ ӕмбарын, что сымахӕн уыцы финансовон уавӕртӕ нӕй, цӕмӕй проблемӕтӕ аразын. Нет, у нас уже закон о местном самоуправлении заморозили, так и не разморозили, цӕмӕй сельсоветтӕн дӕр цыдӕр финансовый уавӕртӕ ӕмӕ проблемӕтӕ аразой бынат. Уый ӕмбары. Фӕлӕ ис ахӕм проблемӕтӕ, кӕсы уӕ уровеныл аразгӕ. Нӕ адӕмимӕ хъӕуы кусын. Хотя бы къуыри иу хатт азил адӕм афӕрсӕ сысухӕсты, нӕ? И эти вопросы стӕуыс фарстӕ мӕнӕ районы хистӕр разрывӕд. Хицауады сӕрдар ма цымыдис кодта фельдшерон-акушерон пунктты уавӕрмӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ нӕ кусынц, ӕмӕ аххосаг цы у, уый бӕрӕг нӕу. Уый тыххӕй районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Гӕбӕраты Эмма бамбарын кодта, зӕгъгӕ, сӕ фылдӕры нӕ кусынц хъармгӕнӕн системӕтӕ. Пухаты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у районы хъӕуты цӕрджытӕн диспансеризаци ауадзын. Мах хъӕутӕм нӕ хъус куыннӕ дарӕм, уӕд хъӕутӕ уӕлӕ зарӕг кӕнынц. Мӕ баззадысты, маладуш хъӕуты нӕ баззадысты хистӕр кары адӕм. Мӕ выездной саразон сӕвӕрд дӕлӕ иу хъӕумӕ. Сӕ басгарӕ тӕусы хистӕр къахӕй сӕ бон сӕун кӕмӕн нӕу районмӕ ссӕуынӕн. Ибон Цхинвалский районы отчет уыдтӕн, они вот собираются в этом году, вот выездной аразын сӕ дохтыртӕ кӕнынц, кардиологтӕ ӕмӕ сӕ уынын байдайынц хъӕуы адӕмӕн. Фадат кӕмӕн нӕй ссӕуа горӕтмӕ, уыдон. Мӕ контролы сиса тӕусы фельдшерский-акушерский пункттӕ кӕдон сты. Аразгӕ сӕ скодтам, фӕлӕ шы куыст кӕнын хъӕстытӕ сӕ мӕ усы хъӕстытӕм ног хъуамӕ реагировать кӕнӕм. Аразгӕ сӕ скодта, фӕлӕ сӕ мидӕг чи куса, кӕд нӕ бӕззы, уӕд ӕй сисӕм ды мах кӕрӕдзи ӕфсӕрмы кӕнӕм, мӕнӕ джах лӕппу, мӕнӕ хион у, мӕ куыст куы нӕ сӕ, уӕд районыл дӕр вӕрӕви ответственность районы хицауадыл дӕр ӕмӕ ӕмткӕй республикӕйы хицауадыл дӕр. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз районы арӕзт ӕрцӕудзӕн 80 фатерон бӕстыхай. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ хицауады сӕрдармӕ лӕвӕрдтой, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кӕны, уыдон. Уый сын ныфс бавӕрдта, куыд ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзысты рӕстӕгыл. Отаты Алена Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Сӕ фӕстаг ныфс телеуынынад. Кӕд нӕ горӕты бирӕ уынгтӕ ӕрцыдысты хӕрзарӕзт, уӕддӕр нӕм нырма ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ ӕрмӕст ӕдзӕллаг уавӕрмӕ не рцыдысты, фӕлӕ ма халынц санитарийы домӕнтӕ дӕр. Иу ахӕм уынджы цӕрджытӕ нӕ телеуынынадмӕ ӕрбацыдысты сӕ проблемон фарстимӕ. Сӕ тыхст уавӕримӕ сын бынаты базонгӕ науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Хъайтарты ӕмӕ Герцены уынгты цы фӕндаг иу кӕны, уый у тынг ӕвзӕр уавӕры. Ахизӕн дзы нӕй цъыф ӕмӕ цадтӕй. Ацы хъуыддаг стыр зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны цӕрджытӕн ӕмӕ ацы районы цы цалдӕр ахуырадон уагдон ис, уыдоны хъомылгӕнинӕгтӕн. Рагӕй фӕстӕмӕ ацы фӕндаг цалцӕггонд никуы ӕрцыд. Хъайтарты уынджы рдыгӕй ам сты сывӕллӕтты цӕхӕрадон ӕмӕ 12-ӕм астӕуккаг скъола. Герцены уынджы рдыгӕй та бирӕпрофилон колледж. Ӕрвылбон дӕр сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕр кары адӕмы бахъӕуы ацы цъыф бынаты цӕуын. Ацы хъуыддагӕн бамбарӕн ис фӕззӕджы ӕмӕ зымӕджы къӕвда ӕмӕ мит куы фӕуары, уӕд. Фӕлӕ ацы бынат нӕ сур кӕны сӕрды дӕр. Фӕндаджы астӕу ис стыр цӕдтӕ ӕмӕ сӕ сӕрты ахизӕнтӕ нал вӕййы цъыф, брон ӕмӕ бӕлӕсты бындзӕфхӕдтӕй. Ацы фарсты фӕдыл адӕм хъаст кодтой, хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнын кӕмӕ хауы, уыдонмӕ, фӕлӕ сӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕй. Ныр та бирӕпрофилон колледжы коллектив ӕххуысмӕ бахатыдысты нӕ телерадиокомпанимӕ, цӕмӕй сын равдисӕм сӕ фарс, кӕд сын исчи баххуыс кӕнид, уый ныфсӕй. Это такое счастье и радость для населения этого микрорайона асфальтированные дороги. Да? И только из-за этого маленького отрезка перпендикулярного, который соединяет две основные асфальтированные дороги, грязь идет и на нашу улицу Герцена, и параллельную улицу. Вот это общая проблема, население тоже. А наша частная проблема колледжа – это то, что как бы мы ни старались, вот вы сейчас бы шли по коридору, все сверкает, но шматки грязи. Уборщицы 5 человек, они целыми днями ходят со шваброй и с веником. Просто очень обидно, что столько сделано, и за вот сколько там, метров 500 будет, я не знаю, даже метров 300. Да, и вот из-за этого маленького отрезка все сводится к нулю. Алы райсом ӕз мӕхуыдтӕг къахӕй ссӕуын, мӕ хӕусы участок алы райсом дӕр мын хъӕуы рахизын хӕусы участокыл. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕз нӕ дӕн, ахуыргӕнджытӕ дӕр бирӕтӕ ссӕуынц, студенттӕй сӕ фылдӕр хай ссӕуынц жилой массивтӕй ӕмӕ маршрутная таксийӕн нӕ пайда кӕнынц. Ӕмӕ ӕрбасӕмбӕлдтам уже тынг ну, неопрятные, уымӕн мӕ федтатӕй уӕхуыдтӕг куыд зын уавӕры ис иуӕй-иу рӕтты вообще дӕр рахизӕн нӕй. Стыр курӕг стӕм, цӕмӕй нын хӕусы хъуыддаг саразат, цӕмӕй нӕ студенттӕ дӕр ӕнцонӕй дӕр ссӕуой ӕмӕ нын нӕ учебный корпусы дӕр санитарные гигиенические условия поддерживать кӕнын. Чонхӕвзитӕй сӕрынмӕ куы ӕнос фӕндагы ӕттыгны цъыфӕй жобертейтта нызмӕнтынч. Ма нӕ фӕнды ме сороза. Ма сӕмӕй сыгъдӕгӕй сӕм охырм. Ацы бынатмӕ ӕввахс хӕдзӕртты цӕрджытӕ нал хъуыды кӕнынц, фӕстаг хатт ма горӕтмӕ сыгъдӕг къахдарӕсимӕ кӕд рацыдысты, уый. Хисӕрмагонд транспорт кӕмӕн ис, уыдон фистӕгӕй цӕуджытау афтӕ тынг нӕ тыхсынц. Нӕ сывӕллӕттӕ сӕнцолты садикмӕ ссӕуынц, скъоламӕ ссӕуынц. Мӕнӕ цъыфы, уыдон дӕр цъыфӕй зонгӕ фӕстӕмӕ дӕр цъыфӕй зонгӕ ссӕуынц. Ам дӕр техникумӕ ссӕуынц сывӕллӕттӕ. Уыдон дӕр цъыфӕй зонгӕ ссӕуынц. Сӕ къӕхтыл афтӕ схӕссынц, афтӕ ӕмӕ ссӕуынц мӕнӕ сӕрты мидӕг. Кӕд гӕнӕн исты гӕнӕн фӕхуыздӕр кӕной фӕндагы Сывӕллӕттӕ хуыздӕр дӕр сӕвзӕрсты. Хайпат ученик мана техникум шавенч валаджы курста да шавенч хом далама десот чистара десот масвалате каненч зарунда комерганштандара ани фандо қавдален дона божохстета мажохизантанай ма кытыр ям куркасип коймажисту куркоркас зарнавайт. Ӕввахс рӕстӕджы ацы фӕндаг цалцӕг ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, ахӕм фарстимӕ мах бахатыдыстӕм горӕты администрацимӕ. Хашы фӕндагӕтӕ хӕзон ӕмӕ мӕ ди скъолатӕ, садиктӕ мӕ нӕхуыдтӕг уыдыстӕм, уым федтам ӕй, тыхст ӕвӕры мидӕг ис уыцы фӕндаг нӕ мӕнӕ нӕ фӕнды ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ ныххофын кӕнӕм, засыпка кӕнӕм мӕ ӕмӕ кӕдӕй афтӕ мал хӕла иу хатт ма арызтам, иу хатт ма ныккалдтам джӕвсысебион рӕушыхӕс базокодтам уыцы вӕрмӕтӕйтӕ, фӕлӕ дун фӕстӕмӕ аласын байдайы нӕ фӕнды ӕмӕ афтӕ бавналӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр, мадӕмӕн дӕр ахизӕнмӕ ашӕвӕн нӕ проблемӕ. Фӕндаджы мӕгуырау уавӕры фӕстиуӕгӕн адӕм ӕрмӕст зындзинӕдтӕ не взарынц, фӕлӕ ма уый халы антисанитарияйы домӕнтӕ ӕмӕ нормӕтӕ дӕр. Горӕты администрацийы нын куыд баныфсӕвӕрдтой, афтӕмӕй ацы фӕндаджы хӕрзарӕзтадмӕ ӕрывналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Бӕрзонд технологиты размӕцыды хъуыддаг фадат дӕтты информаци ӕдыхст ӕмӕ ӕвӕстиатӕй базонынӕн. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыдысты алыгъуызон сайттӕ. Нӕ министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕ архайды фӕдыл информаци базонӕн ис сӕ официалон сайттыл. Интернет-хызӕг ма ахъаз кӕны уӕрӕх бастдзинӕдтӕ саразын ӕмӕ рауӕрӕх кӕнынӕн дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Дунейы ӕрцӕугӕ цаутӕ цы фӕрӕзтӕй базонӕм, уыдонӕй сӕ иу у интернет. Ам ис алыхуызон сайттӕ ӕмӕ популярон социалон хызӕгтӕ. Адӕмы хсӕн уыдонӕй иуыл популярондӕр нымад цӕуы Facebook. Ам къордтӕ арӕзт ӕрцӕуынц адӕмӕн сӕ цымыдистӕм гӕсгӕ. Ардӕм ӕвӕстиатӕй баппарынц нӕ республикӕйы цы цаутӕ ӕрцӕуы, уыдон фӕдыл информаци дӕр. Уымӕй уӕлдай ис дызӕрдыггаг чи у, ахӕм бирӕ сайттӕ, кӕцытӕй не мбӕстӕгтӕ сӕ хуызты пайда кӕнын. Фӕлӕ адӕмӕй бирӕтӕ нӕ зонынц, интернеты гом кӕй ӕрцыдысты нӕ республикӕйы министрадты ӕмӕ ведомствоты официалон сайттӕ. Зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны президенты сайтыл нӕ бон базонын у паддзахады сӕргълӕууӕджы архайды тыххӕй. Эффективон официалон ресурс ис хицауадӕн ӕмӕ парламентӕн дӕр. Уыдоны бӕстонӕй ӕвдыст цӕуы куыст ӕмӕ сӕ архайд. До недавнего времени, до перехода парламента на постоянную профессиональную основу, я занимался сайтом парламента. Читатель может зайти на сайт парламента и ознакомиться с основной информацией, в том числе с законами, законопроектами, постановлениями, о сессиях, которые проводятся в парламенте, президиумах. И если читатели где-то что-то прочитали, и они не уверены в том, что это правильная информация, то они могут зайти на сайт парламента Южной Осетии и удостовериться в этом, правильно ли это или нет. Йӕхи сайт ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадӕн дӕр. Ам та базонӕн ис информаци, специалистты квалификаци, рынчынты райсыны график ӕмӕ иумиагӕй министрады куысты фӕдыл. Йӕ куыст кӕны горӕт Цхинвалы администрацийы сайт дӕр. Уый пресс-нымӕрдар Коцты Заринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис сайт фӕэффективондӕр скӕнын ӕмӕ йыл ныры рӕстӕджы куыст цӕуы. Куыст ма цӕуы ахуырады министрады сайт скусын кӕныныл дӕр. Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад дӕр йӕ сайты фӕрстыл мыхуыр кӕны сӕ архайды фӕдыл информаци. Уыдон сты хъусын кӕнинӕгтӕ, куырдиӕттӕ, балцты ӕмӕ фембӕлдты фӕдыл хыгъдтӕ, ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕгимӕ интервьютӕ. Тыхон структурӕтӕ дӕр сӕ интернет-сайтты фӕрстыл дзурынц министрады куысты фӕдыл. Хъахъхъӕнады министрад та сӕ хабӕрттӕй дарддӕр равӕрынц нормативон барадон документтӕ, афтӕ ма вӕййы информаци нӕ республикӕйы хӕдбардзинад чи бахъахъхъӕдта, уыцы хъайтарты фӕдыл ӕрмӕг дӕр. Есть немного информации о наших героях, об истории создания вооруженных сил, но именно в этом направлении в дальнейшем мы планируем работать более активно. Сайт позволяет, насколько это возможно, учитывая специфику военизированного ведомства, ознакомить с деятельностью национальной армии. Текстовой и графический контенты сайта предоставляют информацию о повседневной деятельности в вооруженных силах Республики Южная Осетия, о боевой подготовке, о важнейших датах. Мультимедийные разделы с фото и видеоматериалами также включены в контент сайта. Ӕрӕджы та Экономикон райрӕзты министрадӕн фӕзындис йӕхи портал. Уый нӕ хистӕй уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг амалиуӕггӕнджыты зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы уавӕртӕ ӕмӕ инвестицион фӕрӕзтимӕ. Ам бӕстон информаци инвестицион фӕзуӕтты номхыгъды тыххӕй. Иу ныхасӕй нӕ министрадты ӕмӕ ведомствоты официалон сайттыл ис информаци уыдон куыст ӕмӕ архайды тыххӕй. Афтӕ ма нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон у хӕдзарӕй нӕ рахизгӕйӕ сайтты фӕрцы куырдиӕттӕ бадӕттын дӕр. Иу дзырдӕй ныры дуджы интернеты бастдзинад ахъаз кӕны министрадтӕ уагдӕтты ӕхсӕн уӕрӕх бастдзинӕдтӕ саразын ӕмӕ дунейӕн хи базонын кӕнын. Козаты Дзерассӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ӕхсызгонӕй ӕрӕвнӕлдтой ахуыры процессмӕ. Дыккаг музыкалон скъолайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цыдысты, уымӕ гӕсгӕ коллектив ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн фадат нӕ уыд музыкӕйы архайынӕн. Ныр уавӕр фӕивта ӕмӕ хъарм ӕмӕ райдзаст хатӕнты айзӕлдысты алыгъуызон музыкалон зӕлтӕ. Сывӕллӕтты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Мӕйы дӕргъы дыккӕгӕм музыкалон скъола уыд ӕхгӕд. Ам цыд цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныр музыкалон ахуыргӕнӕндонӕй фӕстӕмӕ хъуысы сывӕллӕтты хъӕлӕба ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ. Дыккӕгӕм музыкалон скъолайы ахуыры процесс цӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрвылбонон режимы. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ та ам ногӕй уадзынц музыкӕйы уроктӕ. Фортепианойы, ирон фӕндыры, аккордеоны, скрипкӕйы, вокалы, гуымсӕджы, домрахӕдтӕ сӕ куыст райдыдтой раздӕрау ӕнӕкъуылымпыйӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты чи ныддаргъ, уыцы улӕфтыты фӕудмӕ. Уымӕй дӕр ныр сӕ зӕрдӕ хуыздӕр райы ахуырмӕ, уымӕн ӕмӕ бӕстыхайӕн раивтой йӕ агъуыст ӕмӕ йӕ мидӕгӕй та скодтой уӕлӕнгай цалцӕг. Затеяли ремонт. Это нужно было, конечно, раньше. И наконец-то вот какими-то волшебными путями удалось это сделать. И это здорово. Наверняка за этим стоят люди. И это, скорее всего, перед Новым годом зашел к нам президент, и как увидели эти такие вот задрипанные помещения, ну, конечно, любой нормальный человек бы среагировал именно так, как президент среагировал, и немедленно, даже не откладывая ни на следующий, на лето или как-то вот сразу же дал команду, чтобы начали, срочно начали ремонт. Дыккӕгӕм музыкалон скъола республикӕйы кӕддӕриддӕр нымад уыдис хуыздӕр ахуырадон уагдӕттӕй сӕ иуыл. Кӕд ам кусынӕн ӕмӕ ахуырӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕ уыд, уӕддӕр сывӕллӕттӕ ардӕм цыдысты райзӕрдӕ. Скъолайы бӕстыхайы цалцӕг кӕнинаг кӕй уыд, уый алчидӕр зыдта, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ивгъуыд декабры нӕ президенты фӕрцы ӕрӕвнӕлдтой йӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Буквально поменяли крышу, заменили, вот здесь все было из дерева, и это было очень плохо, потому что зимой холодно было, целлофанами были закрыты, это было очень нехорошо. Для культурного учреждения это вообще неприемлемые условия. И при этом к нам дети ходили и очень достаточно успешно занимались. Ныр бӕстыхайы хатӕнты у хъарм ӕмӕ коллектив сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ раздӕрау нал тыхсынц. Ӕппӕт хайӕдты дӕр ис фаг ахуыргӕнинӕгтӕ. Цасдӕр рӕстӕг агъуыст цалцӕг кӕй цыдис, уымӕ гӕсгӕ ахуыры хъуыддаг чысыл бакъуылымпы. Фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сараздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй мӕйы бӕрц цы нӕ сахуыр кодтой, уый ныр баххӕст кӕной. Ну, дети вообще уже, им, они тоже приходят уже, конечно, им тоже солидно уже заходить уже в отремонтированное помещение, и поэтому все замечательно и здорово. И от имени коллектива хочу выразить благодарность и президенту, и главе администрации города тоже, что они вот так в спешном, срочном порядке справились с этой несерьезной проблемой. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстон хайад райсдзӕнис шансон ӕмӕ эстрадон зарӕджы фестиваль «Гуляй и пой, душа-йы. Нӕ республикӕйы фестивалы хайад райсдзӕн классикон шансоны зарджытӕ ӕххӕстгӕнӕг Тасойты Игорь. Фестиваль уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы областы ацы сабаты. Концерты хайад райсдзысты зарӕггӕнджытӕ Уӕрӕсе, Германи, Израиль ӕмӕ Америчы Иугонд Штаттӕй. Приглашение получил от оргкомитета, от президента фестиваля Евгения Полубелова. И его просьба была, чтобы я привез туда обязательно номер с осетинским колором. И поэтому я могу сказать, что там будет представлена песня «Метель», которая забрала гран-при на Юрмале. в 2016 году и уже известна во всей Европе. Кстати, в Европе она больше известна, чем в Осетии, песня «Осетинка». Вот. Это была их убедительная просьба, что вот эти два номера там были показаны. Очень приятно, что Южную Осетию уже ждут, что Осетию ждут. Я постараюсь, чтобы те высокие гости, которые будут представлены, там будут народные артисты Советского Союза и России, там будут заслуженные артисты. И мне очень приятно, что среди этих высоких гостей и Южная Осетия тоже будет представлена. Там еще состоится маленькая церемония. Я вот на каких фестивалях участвую, я собрал свою армию горцев. Я им вручаю там осетинские папахи все. Так что на этом фестивале будет специальная церемония принятия в горский отряд президента этого фестиваля, заслуженного артиста России Евгения Полубелова. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны хъӕбысхӕсты скъолайы минӕвӕрттӕ хайад райстой 12 азы кӕрон ӕвзонг спортсменты хсӕн Алагиры районы чемпионаты. Ерыстӕй иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Гуыззыттаты Сӕрмӕтӕн. 38 килограммы уӕзы категорийы та бронзӕйон призер ссис Сидамонты Артур. Спортсменты тренертӕ сты Тедеты Мурӕт ӕмӕ Бестауты Мурӕт. Налцыччы уагъдцӕуӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат столы теннисӕй 2 000 азы гуырд спортсменты хсӕн командон хыгъды Цӕгат Ирыстон-Аланийы командӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Командӕйы ӕнтыстмӕ стыр бавӕрд бахаста цхинвайлаг спортсменкӕ Джиголаты Алана. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Джиоты Мириан. Алана кӕд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй 5 азы кӕстӕр у, уӕддӕр равдыста хуыздӕр цӕттӕдзинад, банысан кодта тренер. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 0 градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы та 1 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.